Hello guys! Birthday gahapon sa akong baby girl na ara. Nag-cry akong baby boy kay dili daw niya birthday. Daghan mi to pionon sa kuan likod, oh. Isa ka bulan ng kontrata bago matupi. O nga, hilakman ka? Ha? Ano pa man akong birthday? Hindi pa man yung birthday, kaya hindi pa man to. Okay ko ah. Hapit naman yung happy birthday. Pila na mo edad, Andy? Pila na? 5. Wow, happy birthday! Ako, ma'am. I love you! Ako na. Ay mo kuya, pila na mo edad? 10. Hoy! 10. 5. Pila to, Andy? 5 man to. 10. 5 pa man. Ay, asa pa ma? 10. Balik. 5. Okay. 5 plus 1. Pila? Tapos manaya. 5 plus 1. 1.